Tere tulemast minu kööki, hea köögisõber. Mina olen Arvo Kassin. Hakkan täna valmistama maitsvat ja huvitavat toitu. Täna me teeme sidruni muffinid Riina Pekkala retsepti järgi. Retsept on võetud internetist ja selleks, et ma tahan teha kaks kogust, on võetud 4 muna, 3 detsiliitrit suhkrut, 6 detsiliitrit nisujahu, küpsetuspulbrit on võetud 4 teelusika täis, vanillisuhkrut on võetud 2 teelusika täit. Võid võtsin ma 180 grammi, ehk siis peaks tulema 2 detsiliitrit sula võid. Ühe sidruni võtsin, selle ma riivin koore sellel sidrunil ja pigistan välja 4 supilusikatäit mahla. Ja siin on kõik see töö väga lihtne. Vahustan kõigepealt munad suhkruga, siis lisan omavahel segatud kuivained kokku ja lisan sidruni mahla ja riivitud koore. Lõpuks lisan taigna, see sulatatud või. Ja seal tagapool on mul siis paperist muffini vormid. Need ma panen selle metallvormi plaadile ja täidan poolest saadik taignaga selle kondiitripritsiga. Ja siis lõpuks panen ahju 225 graadi 10-15 minutit ja peaks nad muffinid valmis olema. Ja lõpus, kui nad jahtuvad maha, siis võib neid pealt kaunistada suhkruglasuuriga või mingit puistepuru peale siputada või isegi tuhksuhkrut ja tee kõrvale on nad väga maitsvad. Kõigepealt ma muljun sidruni ära laual ja siis ta saab pehmeks ja lõikan kummastki otsast. Sidrun on muidugi pestud. Need otsad lõikan ära. Nüüd ma riivin siit selle koore või mul sulab. Siin ma segan kuivainet. Jahu nagu ikka tõhustame sõilal. Siia ma lisan ka vanillesuhkru ja küpsetusaine. Ja segan ühtlaseks. Kuiv segu on meil olemas. Siia nüüd ma üritan munad lahti lüüa ja suhkruga ma üritan teda vahulada. Aine unustas nüüd ütelda, et siin mul aineid on kahe koguse jaoks. Mul pere on suur ja sellest äkki on seda nii vähe. Nüüd ma vahustan. Sidrun on siin mul kooritud, riivitud õigemini. Nüüd ma lõikan selle sidruni pooleks. Ja siit ma selle pressiabil üritan siis selle
mahla kätte saada. Selle mahla ma kallan nüüd siia sisse. Võin kallata muidugi eelnevalt siia. Muidu meil äkki kukub midagi sisse kogemata, siis hakkame seda välja õlitsema. Nüüd on meil kergem seda kätte saada siit, kui juhtub õnnetus. Nii. No muidugi võib seda mõõta ka. Et palju seda mahla nüüd sai, et see kahalb ei ole sugugi. Võime kallata siia mõõdu pudelisse ja vaadata, palju siis sai. No praktiliselt on 0,4 detsiliitrit on seda mahla. On palju on, sidrun on rohkem jäänud meile ja selle kallame siia. Vahu sisse ja ka selle koore. Ja nüüd seda nõrgaselt rahulikult. Nüüd ma hakkan seda jahusegu nüüd siia sisse panema. Seda võib ka teist korda läbi sõela lasta. Aga kuna ta korra juba on sõelutud, siis eriti vajadust ei ole tal. Aga mõned kondiitrid ütlevad, et mitu korda peab sõeluma. Et siis me rohkem õhustame, rohkem kohel saab. Ja selleks ei ole ka mingit probleemi, et võtame sõhla ja veel kord laseme siit. Õhustame seda. Vahepeal segame jälle. Nii. Nüüd ma kallan selle põhiga siia juurde. Sula või. Siit peaks saama, siis ma usun, et need kaks formi saab kindlasti täis. No ja ongi mul see või segunenud, segatud siia taina sisse. Nüüd ma üritan panna selle kondiitrikotti. Ja selleks on mul siin kaubandusest ostatud selline torbik ja kondiitrikotti. Otsa ma panin jämed otsa, küll võiks võibolla väiksem olla. Aga no, paneme esialgu selle. Selle ka aviks. No need seovad siit mingi juhuse nööliga pinni, aga ma usun, et nad juba hakkab tulema. Nüüd ma võritangi panna siia selle vormi ja kohe vormi sisse.
siin on mul siis kaks vormi ehk 12 tükki olemas. Siin on väike aks, aga see tuleb ära võtta, sellepärast ta kõrgeb muidu siia ära. Nüüd nad lähevad ahju 10 minutiks. Ahjus oli 225 graadiga ja 12 minutit. Näete, natuke palju peaks 10 minutit olema, aga eks järgmised teeme siis 10 minutit. Siin mu sidruni muffinid siis. Teed valmis.